We want solution. We want solution. We want solution. We want solution. NSCN-IM tu Government of India logote ki mangi ase, itia tak bi ama khan stakeholders, public logote chupchap kuri ekta kotha bi amar public logote share kura nai to. To tai khan laga bhabna tu hole apnar future, ama khan bacha laga future to hole NSCN-IM sob faisla kuribo. Eku nokobi. Itu ki kotha ase? Itu hole to IM laga kotha nohoi to. Itu to ama khan laga kotha ase to. To amar future to dusra manu ama khan ke nokoi kena faisla kuribo? Faisla kuribo dibo? Ha? Biya kotha nishina ase. Hoile bi amar apex ho to ekta minister laga pocket, advisor laga pocket te humai kena tai khan piche te thaki kena itu nokuribi, utu nokuribi koa tai itu laga kam hi kuri ase to. Hoi na nohoi? Moi khan organization ekta form kuri kene dusra organization ke against kuribo, eneka nimte nohoi. Naga Common Platform is an occasion we give the platform to the Naga people from wherever they are. They will come forward and express their mind. They will come and participate, and in a clear term, we will express our opinion about whether we want solution or we want negotiation to prolong indefinitely. This is the only reason why we call the Nagas, wherever they are, to come forward and to express your opinion loud and clear, whether you want solution or you want this peace process to be indefinite. And this is the challenge that the organizations committee are giving. The misgiving going around is that we are going to form a common platform, an organization, organized body to go against the existing organization. I therefore, on behalf of the organizing committee, want to clarify that once and for all. Aji itu rally apna khan logo matia tu very clear, loud and clear, sapha saphi. Naga manu peace lagi na nalagi, itu laga kothai ase. Solution lagi na nalagi? Kile? Amar Naga national freedom fighters khan, amar Naga manu, peoples laga dukh sai kena Government of India logo negotiate kuri dishe. Aro agreement kuri loishe, 10 sal hoishe. Kintu etia tak Naga peoples logo deliver kuribo nora tu ki karne ase? Is it because of Government of India negligence? Is it because of our freedom movement revolutionists? Or it is because of Nagaland government? Ki karne iman decade agreement tu kot te bon kuri kena rakhise? Etu joldi implement kuri dibi. Saints, Naga manu, peace lage. Apnar bacha, amar bacha khan karne, generation karne. We want peace and development in our land. Etu karne, kiman big or small, far and near, kiman ami tu peace and solution tu lagi ase koi kena ahise. Apna khan sob logo etu aji gathering laga tu olop highlight kuri di ase. This common platform is not intended. Itu common platform koa tu itu naam loi kena age kun society logote bi challenge kuri jabo karne bana nohoi. Itu common platform koa tu ama khan Naga manu kiman bi dukh pai kena aji to ki ki hole bi itu Naga, Indo-Naga political issue tu inika sal sal jai thakia tu nohobo. Dhon manu khan karone te eku digdar nai hobola, kintu common man niche te hat pra kam kuri kena nijor family palibole chesta kura bi national tax, national tax, iphine bi national tax, uphine bi national tax, national tax pra amar common manu laga life tu pura destroy kuri ase. Kintu itu upor te bi yate baba khan, ama khan, kiman bi ahi kena ase, nijor bacha laga sukuti sai kena bhabna kuribi to. Government pra amar bacha khan ke employment dibole kiman dibo paribo? Amar bacha khan ini nijor choto moto business kuribo koile bi national tax pra hi sob laga rasta bon kuri kena itu nishina awasta pra tu kiman sal aru kuri thakibo? Itu karone ama khan itu common platform tu ek din laga rally karone hi banaise. Itu common platform tu loi kena tribal hohots ke challenge kuribo, FNR logote challenge kuribo, kun logote government, ama khan kun logote bi challenge kura nai de. Kintu aji itu din te ama khan kiman mon te dukh kuri kena amar bacha khan karone itu awasta tu khotom kuri kena amar bacha khan bi dosra bacha khan dosra jaga te thakia khan logote compete kuri kena age jabo dibo karone itu peace, development, infrastructure ki ase, itu khan bi dosra manu enjoy kura nishina amar bacha khan bi itu opportunity di kena amar bacha khan bi dosra bacha logote compete kuribo dibo para awasta kuribo dibo karone hi ama khan bhabna tu peace itu solution tu khotom hua pasote he ama khan bi huma time te iku dukh sukh bhabna noloi kena kun ke bi bohi nakhai kena age jabo para awasta lage. Itu ama khan sob lagia karone he itu din te common platform te sob peace lagia khan ahi kena ama khan mon tu clear Government of India logote sabo di kena itu nishina dukh te bohi thakibole mon nai. Joldi amar Naga political issue tu faisla kuri dibi. Itu kobole hi aji yate bohi ase de ama khan kiman bi. Apni khan bi itu karne aise hobola na? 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 That is the reason why we are standing here. Itia amar tribal halls khan, amar nijor manu khan ke yate nahibi koi kena koi ase na. I thank you people for every single one of you who are here. I salute you and thank you because you are a people with honest conscience. In the name of the God that we pray to as Christians, we are convicted people honestly wanting peace for our children, and you are here for that. Yes? Yes? Thank you. And then, I want to pass this message on to our tribal Hohos. They themselves have said, Naga solution to joldi faisla kuri dibo lage. Tai khan nijor hi kotha kuri kena aji ama khan ekeloge bohi kena itu kotha tu aru ek bar government logote kobo. Sob ahibi koa time te nijor nijor apex Hoho tu apni khan ke ama khan tu najabo, apni khan bi nahibi, najabi koi kena order dise. Hoile bi apuni kun tribe te hobi, north, south, east, west, kot pra hobi, hoile bi apni khan nijor mon te safa bhabna, honest bhabna loi kena, itu nishina hawa te ama khan bacha khan kiman sal dukh pai thakibo dibo? For the sake of our children, we have got to make our voices be heard. And that's why you are here. I salute your courage. Let Apex Hoho say any damn thing. As far as I'm concerned, they have no authority to demand whatever they want as their personal opinion to destroy the feeling of the people. Mass laga bhabna ki ase najani kena bhal kam kura time te bi najabi koa laga nijor Apex Hoho ke question jai kena question kuribi de. Nijor tribal Apex Hoho logote question kuribi. Tuma khan tu peace nalage neki? Itu kam tu Apex Hoho kuri thakibologia kam asile. Kintu tai khan iman sal dukh pai ahile bi amar Apex Hoho khan tu milai kena sob Naga manu jamai kena itu bhabna tu government logote punchabo kobole bi tai khan tu napare. Bia kotha nishina ase. Hole bi amar Apex Hoho tu ekta minister laga pocket, advisor laga pocket te humai kena tai khan piche te thaki kena itu nokuribi, utu nokuribi koa time itu laga kam hi kuri ase to. Hoi na nohoi? Aru ama khan pura Solontia khan kiman bi olop bi hat te power ase. Itu power dhori kena poisa, poisa, poisa. Itu hi bisari ase to. Aru ama khan dukh kuri kena, din din di hajira kuri kena, bacha khan palia khan tole saas bi lobo napari kena, kiman sal thaki ase, jani jani kena tai khan upor pra hi poisa hi bisari kena ama khan niche te thaka manu laga awasa tu ekebar respect nai, aru upor te bohi kena najabi. Itu ki Hoho ase? Ki tribal leader ase? State government ke bi khobor pathabole kya bhabna ase? State government to ami koi thake, likhi thake, Ama khan sovereignty pabole nohoi. Integration pabole nohoi. Itu pra state government tu sovereignty kotha nai koa pasote hole tu tai khan aji ama khan ki kuribole ahise? Asol kam tu Chief Minister tu hi ama khan sob ke mati kena kinika bhabi ase Naga manu khan. Itu exercise tu asol tu Chief Minister hi kuribologia kam ase to. Hole bi tai koi, public te hole to Naga solution tu joldi dibo lage. Public logote hole enika statement diye. Hole bi kun time kam kuribologia hoi, aji yate ama khan sob milai kena ek awaz pra solution lage kobole thaka time te bi APEC soho sob tai control kuri ase to. Aru tar direction pra apni khan to yate joke nokuribi koise to. To itu solution lage. Tai solution bisari ase. Nohole to itu to amar CM aru state government laga kam ase to. Ulta pra gaonbura khan poila national movement start kora time te majote bohi kena amar underground khan ke modot dise, khabo dise, ration dise, nijor area te lukaise. Na, national movement shuru hal loge loge amar gaonbura khan tu majote khara kuri kena amar khan underground khan ke modot di aise to. Kintu underground ke modot dia pasote Indian Army ahi kena aru mari khai. To ami koise society, Naga society te itu India Naga laga kotha kuribologia thaka to husa kobo koile to amar gaonbura khan hi sobse dangor kotha tu tai khan buja itu tu bukhibo para manu ase. Ha? Karon national movement shuru kura loge loge first din te, poila din pra hi buja bukhi kena aha manu ase. Kali jonom hoa khan iku ki hoise, aha poila shuru kura time te ki hoise najane. Kintu yate kali jonom hoa khan gaonbura khan ke to low identity manu. Tai khan laga kotha nohoi. Society te buja pukha manu gaonbura khan hi ase to. Poila pra. Aji bi. Bosti ekta jaile to kun ke poila mati ase? Gaonbura khan ke mati ase to. Itu nishina buja pukhi ahi kena aji gaonbura khan itu platform ama khan ke dia time te Chief Minister tar laga APEC sohote chamcha khan sob order di kena yate joke nokoribi koa. Itu hole to sorom laga kotha ase de, ekta state to. Na? Na? To ama khan itu khobor bi amar Chief Minister logote janibo dibo karone sob age te itu kotha kuri ase de. Number 2, amar national workers, tai khan bonduk thakia pra ama khan sob bhoi khai kena tai khan ki ki andaz kam kurile bi ama khan chupchap bohi aha to 30, 40 years hoise to. Sob bohi khai kena ama khan bi sob manu ase. Muri bole icha manu tu kun bi nai hobola yate na. Na muri bole icha manu khan hi ase apni khan. To kun bi muri bole mon nai, itu pura tai khan bonduk dhori kena ahibo, tax lobo, nadibo icha thakile bi dibo lokia hoy. Amar bacha khan tu bhat nakhai kena bi tai khan tax di ase to. To itu nishina tu kiman sal jabo? Aru tai khan tu national sovereignty karone, sovereignty tu tai khan tu paikhana te hali kena rakhi ase. Iman faction ula tu kiman kisam kisam sovereignty bisari ase. Ha? Naga manu 40, 30 sovereignty bisari ase. Ekta sovereignty karne chesta kuri ase koile, tai khan ghor kiman bhangi kena, kiman faction hoi kena, sob faction independently ama khan public ke taxation kura. Daily bazar te anda ekta, itu ekta bottle pani, nohole ki ki bostu kinile bi business manu khan tu na, business manu khan tu ama khan faction logote tax di ase to. To itu tai khan itu pani laga bottle bulk te loi ani kena godown te rakhile itu tax loi. Itu tu dukan te jabo, dukandar tu itu Assam pra 1 toka pra loi ania tu amar bazar te bikri kura time te 1 toka pra bahar pra kini loi anibo. Underground tax di aha pra itu ekta bottle 1 toka pra kinia tu 10 taka pra hi bikri kuri ase. Aru jun time ami itu ek bottle pani kini ase na, ama khan sob tax di ase to. Bujise? Itu tax tu ama khan bazar te jai kena choto moto bostu kinia, sob bostu upor te underground tax ase, aru business manu khan tu ini poisa tu underground khan ke dibo, hole bi ki dise itu loi kena amar saman bikri kura upor te dam uthai di ase to. Aru ama khan kinile ama khan bi itu tax di ase to. Itu nishina tai khan 30, 20, 30 faction hoi kena kun bi kun ke hisab nai, nijor nijor faction laga taxation kuri kena amar public logote kiman harassment kuri, kiman dukh di ase. Aru ama khan bhoi kha pra eku nokoi kena aji tak bi tax di ase na. Itu karone ami AKAO logote thaka time te koise to, ek din to ahibo de, amar faction manu khan bi sai thakibi. Ek din to ahibo, ahibo. Amar Naga manu iman dukh kuri tax di thaka ek din to hole hoise. Napare. Enough is enough kobole time ahibo de. Number 2, ami faction khan logote bi koi. Aji tuma khan suku bon kuri kene taxation kuri, nijor bungalow, gari, ki ki mati ki kini thakile bi, ek din ahibo de. Amar public pra, apuni tu underground join kura time te, purana half pant ekta bi thakise na nai? Underground join kura pasote apuni tu palatial building te foreign gari pra bonduk dhori kena guard pra upor jaile bi pisap kuribole bi guard pra guard kuri kena kuri thaka. Ek din tu hole public tu tuma khan ke bi hudibole time ahibo de. Itu poisa tu kot pra loi ani kena tumar ghor banaise? Kot pra poisa loi ani kena foreign gari kini ase? Tuma khan bi public logote answer kuribole time ahibo de. Kintu suku bon kuri kena enika public logote harassment kuri thaka aji kuri ase, kali tuma khan bi public laga buja tu pukhibo lagibo time ahibo de. Itu karne ama khan ekta sovereignty karne chuche ahise koile, sovereignty tu pabole nohoi koi dise to Government of India. To government pra nohobo. Government of India tu clear hoise, sovereignty tu dibo naparibo de. Apni khan integration mangya bi itia tu dibo naparibo. Hole bi aha din te democratically parile Naga manu kot kot thakile bi ekta umbrella te, administrative umbrella te thakibo karne integration, democratic process pra itu kotha tu sai jabo. Kotha tu itu he ase to. To itia NSCN-IM agreement tu, framework agreement tu banai loise. Itu agreement bana pasote achanak tai khan tu itia tu flag aru constitution tu ki ki hole bi dibo lage koi kena kotha shuru hoise. Government of India koise itu hole ketia bi pabole nohoi. To NSCN-IM koi ase flag aru constitution napaile tu ama khan tu itu solution tu nolobo. I want us all to think very carefully. Sovereign country, NSCN-IM koi ase Nagaland state tu Naga nation hoi jabo. Naga nation hobo. Koa tu naam budli kura hi ase. Dusra awastha tu eku budli hobole nohoi, hole bi naam budli kura tu meaning ase to. Tai khan karon integration nai. To Naga nation koi kena Manipur Nagas, Arunachal Nagas, Assam Nagas khan tu Autonomous Territorial Council pabole ase. Tai khan government pra fund dibo. Tai khan legislative, executive, sob infrastructure tu di kena tai khan nijor area te hole tu government funding dibo. Tate hole ama khan kotha eku nai. Kintu Naga nation tu hole tu Manipur te thakibi, Arunachal te thakibi, Assam te thakibi, Myanmar phine thakibi. Hole bi tai khan sob itu Naga nation under te citizen ase kobole ase to. Aru itu meaning tu ki ase? Ami likha bi likhise koi ke, kintu aru itya bi kobo, ha? Itu mane ki? Tai khan laga bhat tu hole tai khan nijor hi khabo. Ama khan tu tate eku chubo napare. Hole bi Naga nation ase, aru tai khan bi Naga nation under the citizen ase. Itu karne Naga nation under te citizen thaka hisab mote ama khan logote amar bhag tu tai khan bi aru bhag kuribo. Tai khan bi ama khan logote aru khabo. Itu koi ase to. Itu karne ami likha time te bi koise, amar laga to amar ase de, kun bi chubo napare. Hole apnar laga to ama khan sob bhag kuribo de. Koa laga to itu to thik laga bhabna ase na nai? Do you agree to that? Do you agree to that? And that's why I'm saying, that's why I'm saying, be grateful. Amar Naga laga kotha pra, amar Naga bhai khan kot kot thakile bi, tai khan bi nijor chuka control kuribo para awastha banai di ase. Tai khan bi Naga state laga problem solve kuria pasate tai khan bi tai khan laga problem tu solve hoi jabo to. Itu to hole ama khan sob milai kena kiba tu pabo. Kintu tai khan tate nijor jaga te ki enjoy kuribo, kuribo, aru ahi kena ama khan logote bi, ama khan share te bi hat chubo koa to hole to, itu hole to ketia bi hobole nohoi. Mukhot choto moto thakile bi itu to hobo kobole nai. Dusra kotha ase, ami olop bhal napao to, Naga National Movement to ama khan laga ase to, we are the stakeholders. Ami likhi likhi ahi ase to. Naga National Movement to ama khan laga movement ase. Aru tai khan, faction khan, IM hobi, NNGP hobi, tai khan tu ama khan karone hi kotha Government of India logote choli ase. Tai khan nijor karone nohoi. NSCN-IM tu Government of India logote ki mangi ase, itia tak bi ama khan stakeholders, public logote chupchap kuri ekta kotha bi amar public logote share kura nai to. To tai khan laga bhabna tu hole apnar future, ama khan bacha laga future to hole NSCN-IM sob faisla kuribo. Eku nokobi. Itu ki kotha ase? Itu hole to IM laga kotha nohoi to. Itu to ama khan laga kotha ase to. To amar future to dosra manu ama khan ke nokoi kene faisla kuribo? Faisla kuribo dibo? Ha? Ama khan awaz dangor kuri kena NSM logote bi kobo lage. Ama khan karone India government logote kotha kuri ase. IM karone nohoi. Itu karone amar future, stakeholder laga future, ama khan ke nokoi kena tu ki faisla kuri ase? To ama khan flag mangya, constitution mangya, itu hole to halka kotha nishina, nohole ba baba pra inika aha to ama khan bi ekta niyom, ekta kisum to thakibo lage koi kena koi thakile bi na. Ami sida sidi itu koi ase de. NSCN-IM bi husa kotha amar Naga manu logote kobole time hoise de koi ase ami aji. NSCN-IM has to talk to our people honestly. Yes! Yes! Lukai luki kena amar future tu amake nokoi kena faisla kuribo napare. Itu karone ami koa tu, kile misa koi ase koa tu, sovereignty tu hole tu tai khan nijor bi jane. Sovereignty laga kotha tu tai khan bi Government of India logote hole tu mangibo para nai. Kintu ama khan tu sovereignty paise koa tu ki laga misa koi ahi kena ama khan chupchap itu huni ase. Sabi to? Now, for instance, example dibo ami. United States of America is an independent sovereign country. To United States tu India logote tai khan laga flag dibi, constitution dibi, koi hudibole kam ase? Ha? To ama khan Naga manu bi sovereignty paise, NSCN-IM koa nishina paise koile tu flag, constitution tu sovereign country laga right ase to. Kun logote bi flag dibi, constitution dibi, koi hudi thakibole kam nai, ama khan sovereign ase koise koile. Hoile bi ek pine to ama khan sovereignty paise de, misa pra kuribo naparile bi, public logote le ama khan sovereign power paise de. Public logote itu kobo. Kintu sovereign country hoise koi kena India logote flag aru constitution mangya tu itu ki laga dhemali ase? Sabi to. Aru itu flag constitution karone he ama khan itu solution laga kotha age jabo napari ken bohi ase to. Mister Muivah tu poila pra hi koise flag constitution nadile ama khan itu kotha tu namangibo, namanibo. Tai jani ase Government of India tu flag aru constitution tu dibole nohoi. Kintu itu napabo laga kotha dhori kena itu nadile nohobo koa tu khali ekta meaning ase. Tai tu father of the nation nishina nijor mon te hoile tu ami tu Naga laga father of the nation koi thaka tu itu Indo-Naga faisla, kotha faisla hoise koile tai tu jabole jaga nai tu. Integration nai, Mister Muivah tu Nagaland te chief minister kuribole naparibo. Tai jabole jaga tu khali Territorial Council Ukhrul te pawa te hi jabo lagibo. To iman ucha jaga te thaki kena ekta choto hole te jai kena thakibo koa tu mon te shanti nai to. To aji kot kot bi tar kotha pra hi control kuri ase, itu hisab te sob ke control kuri, sob pra poisa tani kena aram kuri ami surrender kura nai koi kena muribole mon ase to na. Bujise? To ekjon manu amar pura Naga population laga future to dabai kena rakha, itia tak bi ama khan iku nokoi kena kotha itu faisla kuribo napara tu ama khan kun manu ase? Kot pra manu ase? Ekta choto little courage bi nai neki? Ekta choto husa laga kotha dori kene khara kuribo napara manu hoi jaise neki? Kile ekjon manu laga decision pra Naga laga future iman destroy kuribo di ase? Itu karne ami koi ase, kot bhal ase, bhal ase kobo, kot bia ase, bia ase kobo. NSCN IM khan bi pura Naga history loi kena ama khan Simon Commission 1929, Nine Point Agreement, 1951 plebiscite, inika amar piche thaka khan tu, ami tu khali 2 ghanta lobo koise, joldi kuribi koi ase dei. So I'll shorten. To yate kiman bi amar Naga right ase, itu pura kotha loi kena Government of India logote kotha kuri ahi ahi kena framework agreement banaise dei. Aru tai khan bi Naga laga identity, freedom, protective measures kiman bi ase, sob mangi kena ase. Working group khan bi ama khan history kiman bi freedom ki hisab te ahi kena ase, itu khan kotha sob milai kena kotha kuri kuri ahi kena agreed position, itu duita agreement tu pura puri amar Naga history loi kena last te framework agreement, agreed position, itu duita agreement loi kena thakia tu ama khan itia organizing committee hobi, ama khan platform pra tu koa tu itu duita bi gentleman agreement ase na, itu karone itu duita agreement tu milai kena ekta final solution morom kuri final solution tu banai lobi, ama khan faction khan ke mati kena itu sign kuri kena final solution tu joldi di dibi. Itu kotha hi ase tu ami ama khan yate aji boha tu. Itu karone ama khan sob yate boha tu bhal hobi, bia hobi, kintu ama khan NSCN IM hobi, working group hobi, tai khan bi nijor nijor takat bhabna kiman ase, pura hali kena final agreement punchai kena thakia tu Government of India logote kobole yate ahise, itu duita agreement tu milai lobi, final agreement ekta kuribole he ase, itu pra itu final solution kagos tu ulai kena final solution ses kuribi, aru ama khan ke solution dibi. Itu kobo karne ahise. So we want a solution, right? Yes. We want a solution, right? Yes. Right? Yes. And so, We want this voice to be heard by Government of India, okay? And so our chairman will be asking you to endorse the resolution that all of us are here. Sob yate aha tu ama khan itu buja tu itu nishina jai thakibole mon nai, solution joldi dibi. Naga problem tu India government logote dialogue kura itu second term ase. Kiman bosor hoise apni khan jane. Ibar bi ama khan poila nishina Prime Minister level talk kurile bi develop kura tu ajiloike bile faster kuribo he. Ama khan kotha kuri bile, etia India government logote two parties, IM aru seven MPs, kotha kurise, kiman talk kuri ahise, sob manu jane. Ami short pra kobo, ibar bi itu opportunity avail nokurile, ami bhabi ase, poila kiman dukh pai ase, aha time te ama khan Naga manu itu najanile, poila pra bishi aru dukh pabole time ahibo enika ami sai ase de. Aji yate kiman manu jama kurise, solution laga nimite ahise, nohole ama khan politics kotha kuribole aha nai. Aru itu platform tu politics discuss kuribole, nohole ba ekta party, ekta faction criticize kuribole aha nohoi. Kun underground khan ase? Ama khan ase. We are the founder of this national work. Ama khan ase tu underground tu mati niche pra ulaise neki, overground tu akash pra ahise neki? Nohoi. We are all national workers. We are the founder. Bosti manu, aji yate jama kura khan ni, we are the founders. Hoi ne nohoi? Tete hole underground aru overground manu tu eke ase, ama khan sob underground manu ase, national workers ase. Ama khan thaka nimite ajiloike itu kotha tu harai nidile, etia to continue kuri ase to. Ekta. Ibar bi ama khan itu opportunity fail hole, who will be responsible for it? Ibar miss hole, ama khan solution tu conclusion te nahi bile, aru bi itu hara jaile, who will be responsible? Solution lage, ahibi, solution at least, ahibi matise, against kura tu, tar khan pollution mangise neki, pollution he lage neki, pollution lage neki, yate absent kura manu. Itu nimite ami ibar kobole thaka tu, let us not waste this privilege. Jodi itu din, bhal din, Isor morom pra ama khan Naga manu ke dise second time. Fail hole, ami repeat kuri ase, who will be responsible? Kun manu solution nalage koa manu tu aha nai to. Sabi, itu nimite ami Naga as a whole, in general, itu koi ase, amar message. If this negotiation come to a failure, kun hi solution nalage, oppose kuri ase, tar khan bhal koi bhabi bole, ami koi ase, responsible failure hole mani kun pukhibo Naga manu bhabi sabi koi. Ami dusra bahut kobole ase, hoile bi time nai. Amar last message to the Naga people. Let us not avail this opportunity. Ceasefire India logot loa to IM khan loise. It's more than almost 25 years. Itu ceasefire loa meaning tu ki ase? Aru itu ceasefire loa laga advantage bi kun loise, ki loise? Let me not elaborate. Apuni sob jani kena ase. Yate aru frame of agreement ahise. Are, Government of India, Prime Minister level te hat milai kena, sign kuri kena agree hoise. Ami khan bhabana thik ase. Apuni khan ama laga bhabana punchai dise. Itu karne aman sign kora ase. Na? To, Government of India logot talks to khotom to. Kintu ita tak itu ki karne prolong hoise? Kiman sal hoise itu? Itu aman bhalke bujile bhal ase. That is why lamba jora koa bole ami enika kobo mon ase. Aji, this morning tak newspaper te olaise, ai, ama khan Hoho khan to, ama khan Senden to, itu yate aji platform Gaonbura Association, Federation pra kora to, tate juk nidibo, nidibo lage. Ki jane, tahan laga mon te saitan homaise hobola. There's no logic. It be, kotha, I am from ENPO. It be ENPO, it be, what you call, Tenyimi, nohole ba Angami, Rengma, kun jat bi hobi. Itu leader khan ke, tai laga leadership, leaders khan ke saitan homaise, moi enkai kobo mon jai. Ki jane saitan logot poisa bi aise hobola. This is very bad. Naga cause karne, Naga generations karne, ama khan kile bikir kurina khabo lage o? Z Phizo para ekta kotha koise, long, long back. Tuma khan to Naga manu to, tuma khan to India laga poisa para pagla hoi kena Naga freedom fight kora bi pahoribo de koa. Aji hosa bi etu ahi ase to. Ahi ase to. Tai kineka jani kena korise moi najane. Hoile bi etu step te ahi ase. Moi laga hisab te aru bi kisuman leader karne, I don't say everybody. Kisuman leader karne to Naga independent to already pai loise. Because tai ki lage sob paise. Ita kisuman speaker koa nishina Bangla paise, Palestral. Palestral Bangla sabse dangor ase to. Foreign car kinise. Kintu aru tahan ke moi question koribo, itu foreign car berabole rastai nai, kini kena bi labh to ki ase asol? Richer becomes richer, rich man becomes richer and richer, poor men become poorer and poorer. Hoi na nohoi? Dhuni manu khan to age jai ase, age jai ase. 1 crore hole kali to 2 crore. Ama khan dukhiya khan to ki ase? 1000 pai thaka to 500, 500 para aru bi khatam hoi kena, itu khabole bi napa khan bishi ase. Itu khabole napa karne. I am Konyak. Ami Konyak manu ase. Aro moi ke kunu bi itu meeting te ahibo koi kena kunu bi koa nai. Rather, ami paper te dikha to itu nahibole order dise, ahibole order dise, itu hi dikhise. Hoile bi moi bhabi bhabi kena ghor te thaka, moi laga baba time para itu political issue tu shuru hoise de. Etia moi moribole time bi hoise, 70 par hoise. Itu problem tu, I don't want it. I don't want this continue, this situation to continue. I don't like to pass it to my son and my grand. It is a very serious issue. Itu to jat laga issue nohoi. It is a Naga issue. Aro it is your individual issue. You have faced your problem. Tumi itu karne, itu seriously bhabana para, hai, kun koile bi, Naga solution karne kobo koile to, Kune bon kuribo moi ke? I'll go and I'll hear. If required, I can participate. Bhabi kena, moi ahise koi kena, janai di ase. Number 2 te moi kobole mon aha to, solution. Naga solution to, huna hisab te, framework agreement hisab te, it is with us. Talk to already khatam hoise to na, huna hisab te. Hoile bi Government of India pra apna khan sob milai kena ahibi, ki lage kobi. Government of India pra ki pare dibo koise to. Government of India pra kowa to hunise ama khan, sovereignty napabo, integration napabo. Hunise na? Now, itu sovereignty napabo kowa piche te to, Naga political issue to kile iman lamba jai ase? Where the obstacle lies? Leaders, Naga, intellectual Naga, maybe you may be in a different government job, politician bi hobi, NGO leader bi hobi, hoile bi, you are intellectual of the Nagas. Kun bhabi ase? Kinaka hoi kena itu Naga, among the Naga, itu coordination bisari kena, kinaka hobo? Kinaka solution anibo? That should be the first step. Ami to ENGBU, Eastern Naga GB Union President bohi kena ahi ase. Ama ENPO khan to unity first, solution second, eneka kotha hoise. Etu karne aji unity nohoa karne aha nai de. ENPO khan mon beya napabi. Ama unity hoa nai Naga manu. Naga ENPO resolution te unity first, solution second koi kena ahi kena aji tak nohoa karne ENPO khan eneka hoi jai ase. Hoile bi other tribe khan nahile bi ami pongji kena ase. Ama advice, senior leader khan bishi ase. Etu sob naam te ama khan ENPO thaka nishina hoi jabo. Aji nishina mon dangor hoi kena kam sob paribo nishina ahai kena jama kurina bohi kena aro kali aro ek olop crack hoile toh nohobo Naga manu. Aji jama hoi kena, huni kena, jai kena toh nijor nijor jaga te bi kobo lage, aro koi dibi. Koina etu janai di ase, last te, etu aji Forum for Naga, ama khan yate likhi kena dikhi ase, political issue. Etu pra olop ama khan FND ke effect nokuribi de. Naga manu khan, ama Eastern khan FND mangi ase, koi ase. Hoile bi, ama khan ke etu pra olop bi touch nokuribi. Bodnam nidibo lage. Eneka hole ama Eastern manu bi sob jama kuri kena apuna osor te ahibo. Eki logote kam kuribo koi kena iman tak janai ase. Thank you. Solution, solution, solution. Ki laga solution? Kiman bar solution laga kotha kuribo Naga manu? Ceasefire solution na, agreement laga solution na ki ase? Aji tak. Aro ami khan, moi mistake nohoi, if I am not mistaken, ami khan framework agreement kura time te Naga manu, NGO khan hoile bi, civil society ki ki hoile bi sob agree kurishe. Contents tu nijani kena patai dishe. Ulta ami khan bluff khaishe. Etia ceasefire hoi ase. Ceasefire tu jai ase. Kiman sal jabo? India government policy ami khan jani ase. Divide and rule policy ke liye na. Ceasefire jai jai kena nohobo. Kiman faction ulai ase. Control kuribo napare. Hoi ki na? Ketia moi bhabana kuri ase. Naga manu, Naga political movement di bira khan, sabi, achi, independent bisari ase na dependent bisari ase, business kuri na, sovereignty laga kotha kuri ase, nubuje. Achi yate, ami khan GB association pura, Naga common platform karone, ki organize kurise, bishi khushi pai ase. Concern hua para ase. Hoile bi aji moi laga observation hisab para etu ami khan Naga manu sob nohoi. Ami khan Naga manu issue ami khan jani nohoi. Kiba ekta ulabo, tribalism ulabo, tribalism ulabo. Ami khan Naga manu, we are educated but very ignorant. We are saying that we are Christian. But practical to ami khan saile je Christian laga kam ekta bi nokore. We see that Nagaland for Christ. America manu ki koi, we trust in God. Let's trust in God. Ki kam te hoile bi ami khan mon mili na Bhagwan logot trust kuri na move kurise koile iman bhal ase. Etia ami khan government platform start hoi ase, bhal ase. Hoile bi ami khan ekla etu para Nagaland solution to kotha kurile bi naparibo. Etu para moi laga advice to etu ase, parise koile ami khan etia organizer khan, Naga manu Hoho, Naga tribes Hoho kiman ase, aru student organization kiman ase, log kore kore jai kena agenda discuss kuri na collective idea te ahi na ami khan move kurile iman bhal hobo nishina moi to bhabona kuri ase. Aru second time, same point te ami khan yate Naga political leaders khan, underground movements khan, faction kiman ulai kena ase, sob mati kena kinika kuribo? Apuni khan etu nokorile, solution tu nanibo koile, general public khan namanibo koile, it's high time to mobilize civil movement. Violence nohoi, non-violence. Hoi, political leader hoile bi, ki bi hoile bi, ami khan ideology differ hoi de. India independence bisare mane ki hoise, Mahatma Gandhi non-violence start korise. Hoile bi, Subhash Chandra Bose ki hoise, violence para he, without bloodshed, ami khan independence napabo koina, tai bi khara korise to. Hoile bi, duita bi, oku bloodshed nohoi na, aim and object ekta thaka para, final to achievement hoise to. Etu nishina ami khan Naga manu bi, underground movement khan bi ki kore kuribo dibi. Hoile bi Naga manu, general public, mon mili kena, civil movement ekta start kurile bhal hobo na nohobo koina, koi sai ase. Galti kuri thakile, maaf kuribi, Koktalem. Thank you so much. Aji tu bohibole nimitehe ahise ami tu. Aro bohi kena kun kun ki kobo hunibo, etu nimitehe ahise. Kotha kobole aha nai. Kintu ahi kena bohi thaka সময়te ekta kotha huni kena mon dukh hoise. Etu nimitehe ami khara kuri ase. 2-3 minutes bi nolobo de. Aji laga meeting tu peaceful meeting ase. Etu kun bi bon kuribo nware. Government of India bon kurile tu bi apoti kuribo. Nagaland government tu bon kurile bi apoti kuribo. Aji meeting tu illegal meeting nohoi, public open meeting ase. Kunuba manu yate ahi atu bon kura tu kotha huni pele ami mon dukh hoise, etu nimite khara kuri ase. Etu yate aha bon kura tu namanibo de. Naga manu namanibo etu. India manu koile bi namanibo, state government koile bi namanibo. Etu enekai hoi jai. Illegal. Etu illegal meeting nohoi. Etu democratic meeting ase. Yate ahibole, bon kuribole kun bi power nai. Ami repeat kuri ase. Government bi bon kuribo nware, kun bi bon kuribo nware. Etu democratic right ase. Etia ahibole bon kuri, kun kun bon kuribole likhise, nuhunibo de, etu nolobo. Thank you very much. Slogan ek koribo. Sob manu jor jor kobi de. Lord have mercy on us. Lord have mercy on us. Christ have mercy on us. Christ have mercy on us. Lord have mercy on us. Thank you. In our Naga community, we have trust deficit. We don't trust one another. Let us come together, sit together, thrash out the differences, and how do we remove this trust deficit? We need to build, together let us build trust, confidence, so that we can go ahead. Now, we are all Christians. When Jesus was crucified on the cross, he prayed to his Father, "Father, forgive them. They don't know what they are doing." Even on the cross also, he has pleaded with his Father, "Those who are doing wrong things, forgive them, because they don't know what they are doing." But for Nagas, we are Christians, we are followers of Christ, we are vice versa. Ulta phulta ase etu toh. Etia eta koile, "Forgive them, because they know everything and they are doing wrong." Ena Naga Christian ta ahi jaise. Etu nimite, now, we have to build, we have to create feeling of oneness. How do we create feeling of oneness? We say, we love Jesus. To love Jesus who is not seen is very easy. Jesus did not tell us to love him, but love your neighbor. To love people who are in front of you is very difficult. That's why Jesus told us to love one another, to love your neighbor. Are you loving your neighbor? Are you respecting your neighbor? We have to love one another. We have to love our neighbor. Because Jesus is 2000 years back. Now we have not seen, he is not with us physically. So to love who is not seen is very easy. But to love the one who is in front of you is very difficult because we don't trust one another. Now, Jesus has come for the lost sheep. We have many lost sheep here in Naga society. Even this meeting also, sabotage game was played by tribal Hoho. Who is to be blamed? We have to blame one another. Now, since Jesus has come for the lost sheep, let us search them. Let us search through the lost sheep. We have to pray for them so that one day God will answer our prayer. Thank you. Itu solution pale sob nami jabo. Nagaland te poila larai kuri kene ekjon ekjon ke guli pra mari dia bon hoise koa para shanti ase niki? Ki shanti ase? Shanti nai to. Shanti pai business kuribole. Kam kura manu bi shanti pai. Kheti kura manu shanti pai. Sathi khan koise aru bisi nakobo. Shanti nai de. Solution aha piche te hi asli shanti ahibo. Nahole shanti nathakibo. Itu nisina hi jai thakibo. Konoba tu solution ahibo nadibi. Solution ahise koile ami itia kama khan napabo. Ami itia khushi khushi pra ami dictate kuribo para. Itu department te itu kobo, itu manu ke itu kobo, itu business manu ke itu kobo. Bohi pra ami ke dia. Ami khushi khushi pra akura. Development, leaders khan bi development na dile bi ki kuribo? Shanti nai. Itu nam pra hi kamai thakibole thaka khan to shanti nalage. Hole bi ama khan shanti lage. Itu karone we are here to tell the government of India, to tell the Naga negotiators that solution is overdue. Framework jonom howa piche te 10 sal hoise de. Agreed position 8 sal hoise de. Bisi hoise, bisi pura hoa ase. Jodi ami enika bhabna ekta ase, apna khan ama pura hi bisi jani thakibo. Zarur bhabna itu mokos cholabo laga manu, Naga manu itu lagia tu by 2026 March, aha sal March moina te, nahole April moina te ji hole bi Government of India tu Naxalite movement, Maoist, etu communist laga movement, Indian Center India te thaka, etia Chhattisgarh te thaka, etu poila tu 11 years ago, 11 sal ja age te tu hole district 125 te thakise koise, Prime Minister porsu din koa. Indian government tu etu khotom kuribole hi etia jabardast kuri kene khotom ses kuri ase. Aji paper te bi Maoist khan kiman jon ase, guli para khotom kuri dise koi kene newspaper, local paper te ulai ase de. Etu 125 district pura ses kuri kene etia three district te hi ase koi kene, tinta district te hi Naxalite ase, baki tu khotom kuri dise. Aro Indian government target tu hole by March, by hook or by crook, tita hole bi, mitha hole bi khotom kuri dibo. Naxalite movement tu Naga National Movement nishina nai. Etu tu alag ase. Ama khan national movement tu Government of India tu recognize kurise. Etu pura ceasefire ase. Etu pura agreed position aro framework banai kena ase. Hole bi Naga manu etu time te, thik time te joldi fasala kuri dibi koi kene namangile, after March, India tu mon change kuribo pare de. Sapuna para pa nahoi. Ama visionary nahoi, najane. Kono ami ke koa nahoi. Hoile bi solution kurile bi, na kurile bi, Government of India cannot overlook. Ai hobi, solution bi para nai. Naga manu bonduk dura khan tu, movement kura khan tu, ene chhari dibi. India itu na kobo ola de, na kobo. Judi na koile, ki slogan lo kene Naxalite khotom kurise? Slogan of the Government of India is surrender or get killed. Tumi surrender kuribi, Naxalite khan, na hole guli khabi. Guli khai ase, surrender kuri ase. Ama khan phutani kuri thakile, Naga manu solution na pale bi, movement continue kuribo paribo, enika phutani kuri thakile, Naxalite laga slogan Nagaland te ahise kole, Naga desh te ahise kole, khara kuribo paribo ne nai? Solution thakile political status thakibo. Kile? Kile mane in agreed position, the first sentence goes like this. The Government of India recognizes the political and historical right of the Nagas to self-determine for themselves. Enika ama khan recognize kurise to, itu nahatabo to, itu laga under te hi agreement kuribo to, political status retain kuri lobo. Khali itu hi nahoi kene compensation kisim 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 accommodation pabo, taxation bon hobo, itu group bana tu bon hoi jabo, shanti ahibo. Judi itu nai, phutani kuri kene itu nakuribo koile, surrender, get killed. Tate surrender itu question ahise koile, political status na thakibo de, agreement na thakibo de. Agreement kuri kene surrender kuribo na dibo to. Ekdom sorom khabo, mon bikhabo, khotom kuri dibo. Ami itu ji hole bi ahibo le ase koi kene jani kene koa nahoi. To ama nisina itu aputi kura manu ekjon ji hole bi Government of India itu kuribo, na kuribo, itu bi kobole nore. Ami bi guarantee kuribo nore. Nahobo, enika nahobo, konu etu guarantee bi kuribo nore. Hole bi amar assessment to, time is running out and we are sitting here today at a very appropriate time. One message to our national cadres, big or small, kisim kisim member khan. One question to you is, we recognize you. Apnar Naga desh karone hi ama khan patriot ase, sacrifice kuri ase, to ama khan recognize kuri. Dibole ichha na hole bi itu karone ama khan sob tax tu directly, indirectly diye. Sal sal inika pali kena ahishe. Hole bi, I want to request you to introspect yourself, your individual self. Nijor itu question kuri hudi sabi to. The Bible says in Matthew 6:14, 15, Mark 11:25, 26, unless you forgive others the trespasses of others, the God Almighty will never forgive you. Manu ke maaf na dile, ami manu ke maaf na dile, kneel down kuri kene rat din na thik na humai kene, na khai kene, pet khali kuri kene prarthana kuri thakile bi ami Isor tu ami ke maaf na dibo ko ase to. Why the Naga national cadres have become so stubborn, so proud, so egoistic that you cannot forgive each other? And with your discord, Naga people are being crushed under your feet. Itu feet ase na nai? Manu ke maaf dibo nora manu Naga national sovereignty anibo paribo? Manu ke maaf, sathi sathi khan ke ki ki hole bi maaf sab ekjon ekjon ke dibo nora khan blessing anibo paribo? Isor blessing dangor anibo paribo? This is the question today. Now the stage is shifted. Stage was here. Now the stage will go to the people. Camera will focus the people. People will raise their voice, and if they say what the platform has expressed is wrong, they have every right to say no. If whatever our speakers have stated, if they say yes, it is yes. Result belongs to the people, not the organizers or activists. And we will give that opportunity to all those who are gathered here. And even those who are watching this event from online, through YouTube, and through social media, we challenge to each and every one of you. Here's a time for us to take a call. Each of us will decide for myself, for yourself. Either you are for solution or you are not for solution. We will take a call, we will rise, and each of you will go back and speak to the people and let the people decide. If the cameras all ready in front, I want to call upon the entire delegates. Kiman jon aise, sob uthai uthibi ekbar. On your feet. On your feet. Kiman placard anise, sob uthabi. Raise your placard. Placard te ki likhi ase? Etu moikhan la voice ase. Placard tu visual image loi kene sob manu ke koi dia ase. All the gathering, they are now speaking to the people. They are speaking to the Nagas. If there is any Naga dare to come and say what you are saying in your placard is wrong, you are welcome. Jodi aji placard raise kura tu etu thik nai koile tu kobi, thik ase koile bi kobi. Etu la challenge tu Naga manu sob ke dia ase de. Aji moi resolution tinta puri dibo. Etu piche te bhal pa khan tu hat uthai kene, "Yes, we want solution." Etu tinta resolution tu apni khan khushi na pale tu, you are at liberty to say no. Etu thik nohoi. Etu bi kobi. This is an open challenge. This is an exam. After hours of talk, 28 hours of negotiation, pros and cons sob analyze kurise to. Constitution of India to article by article purise to. Naga manu la history word by word, sentence by sentence purise to. Naga manu la situation bi word by word examine purise to. Each and every one was given an opportunity to speak. The entire platform, the news and the media, everything is flooded with our opinion. If you care for yourself, you read and you take your own stand. It's a time for us to take a call. I will read out the resolution. One, two, three, and then I'll give you the opportunity to express yourself. The Naga Common Platform adopt resolution. Number one, the Naga Common Platform held at Agri Expo, Chumukedima, Nagaland, on the 18th of November 2025, unanimously resolved to support the landmark agreements signed in between the Government of India, the NSCN-IM, and the Working Committee of NNPGs. Number two, the NCP unanimously, unambiguously resolved to urge the Government of India to deliver a political solution based on the framework agreement and agreed position for a lasting peace in Naga areas. Number three, a century of political negotiation, struggle and 28 years of political negotiation is a huge burden to the peace-loving citizens like you and me. And therefore, we strongly urge the Naga negotiators and the Government of India to listen to the cry and the suffering of the stakeholders and collectively bring the talks to their logical conclusion with a comprehensive agreement, one agreement for all. Etu yes koile sob manu hat uthabi. Yes or no? Yes. Solution or not? Yes. We want solution. Yes. We want solution. We want solution. We want solution. Yes. Thank you. Please stand. One more time. Yes. We